Maharaj, Bubagra chwngno mairum rok saijo khaikha, khairokjagwi tini chwngbo kosa kusum mankha, mwchaya mwchakha, tongnai nungkha, chwngbo bono sinikha, bo ayuk logoi siri siti, situng satang bora rachi, hamwi tongthun, chwngbo bo bai gwdaloi teibo mwchamung bagwi chwngbo mwchawi ma tongthun. Khulumkha. আজকে আমরা মান্দাইপাড়াতে আয়া তিপ্রা মুথা আমরারে চাল বিতরণ করিয়া গেছে, ধন্যবাদ। এটাই আশীর্বাদ করলু আমি, এটা আমার গরিবকু সাহায্য করি গলা ত্রিপুরা মুথা, আনারস মুথা আমকু দেইকি গলা চাউল আর কি, ধন্যবাদ। কোন পাড়ায়? কোন পাড়ায়? মান্দাইপাড়া, মান্দাইপাড়া। Chini media person no chwng tini o pandemic ni jorao chwng tini chini Asrambari ni under o Tipra Motha ni wngwi chwng kaisa chini Bubagra ni phwrwngmung bai, bini twidulmung bai chwng tini mahai jagao chini Purbo Behalabari ADC village ni under o Mandaipara o chwng phai chini parani chini ma pha takhuk bukhuk tei para amchaini joto takhuk bukhuk rokno chwng chubana hinwi tini phailaijao. O jaga chwngbo bui hai aswk maya phano kisisa chini amchaini je borok rokno, o je Mandaipara ni borok rokno mahai chukya ni jorao phatisano phano chwng kati rinai hinwi chwng tini uansuklai chini jagani chini Behalabari tei Purbo Behalabari ni adong rok bai chwng o jaga pal khai tini chini jani je chuktwi chubana hinwi chwng tini bongni phaisok bai mankha. O jaga chini ma pha takhuk bukhuk tei ani sak chwrai kwbang borok tini borok chukya ni jorao chubamung chini Maharaj ni je chubamung no khwnawi borok tini agogwi phaikha, chwng tini abo bagwi belai kheno hambai. Tei omo hai khe chwng bwskangni salo chini para amchaini takhuk bukhuk maya gwnang tei phatikram chanai borok rokno phari chwng bwskangni salo tei phatisa phatini kati ri da mano chini chukya borok rokno para amchaini samungni sep maya borok rokno tabuk rang rini halok khainani jorao abo khe seplai na bagwi chini kwbang kuk jara rangni halok kisa kaham borok rokno kobogo, omo khe bwskangni salo kisa chubanani bagwi hambai. Sinimung? Ani mung Bishu Debbarma, Asrambari, Tipra Mothani khoksa adong wngwi tei o jaga phai manjak chini Asrambari ni adong rok, chwng tini o jaga chubana. Busuk rok borok phaikha na o jaga tini? Chwng tini o jaga chwng mankha 82 family, hwnkhe abo hai kheno chwng borokno 2-3 kg khe chwng borokno phatisa phano kati thung hinwi chini hamjakmano chwng borokno tini yapharnani phaio. Chwng borokno kwbang salni bagwi rimai phano phatisa phatini phano kati thung hinwi chwng borokno chubanani phaio. Hambai.